Amigo, les muestro otro adorno ornamental. Es un adorno en forma de fogón o de fogata. Miren qué lindo. Está en mi jardín. Está en el patio de la casa. Tiene diferentes tipos de plantas ornamentales y flores. Pero no sé cómo se llaman. Las mujeres saben más que nosotros los hombres sobre los nombres de las plantas.